Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onorá beggún bála asó buli, onorár mottún aziya ekkán kimoti hotá loiyóre házir óiyi. Añára aziya saiyúm de kissú bondú bandúr hálotoré. Bondú bandú gorár mazé tin kisimor bondú bandú goróde híndilla asé. Tin lombor ki ki yían ekká gorí añára sai. Ek lombor óiye de poket bondú, dui lombor óiye de lenden ola bondú, tin lombor óiye de tuáñr hákiki dil ola bondú. Añára poket bondú yó nogoijjúm, lenden ola bondú nogoijjúm. Añára goillé hákiki bondú goríbolla cesta goijjúm. Bondú bandú goróde héçe tuáñgor maincór fuain ó tákit fare, ar gorib maincór fuain ó tákit fare. Aññí zodi bondúttu gorídde óile poketor acá loiyóre bondúr poketor mazé zetukkún asé hétukkún bondúr fúañti así, añár poketot zehón tiañ fúrai giyói aññí bondúttu yó eri diyí. Ar hodún bondúttu asé dé bifodottún basibólla buli hoiyóre héndilla mojburi goríyóre hálot daháiyoré aziya 500, haliya 1000, foóru 200 héndilla goitté goitté héndilla 1000, 1200 tiañ, 2000 tiañ lenden óiye dé óile ar bondú tuáñre bondúye forisoi nodibóu. E bondú ibá hañsá aiyér dé óile bondú ubá zeto hoto duró zaibói. Kiyólla en hoódde óile ibá óiye dé lendenor bondú. Ibár añáttu tiañ foicá tákile aññí talloi bondú gorit fari, aññí noóile talloi bondúttu gorí nofari. Hénkoi tuáñr bondúye tuñí e buli zailé tuáñr bondú híba ó buli zaibói. Tin lomboror bondú asé dé, zibá niki hákiki dilor bondú asé íba. Íba óiye dé hondilla ódde óile tuñí aziya, haliya, foóru héndilla tuáñr fúañti sola fira goitté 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 dirgódin foijjonto tuáñr bondúttu thíki ó tákibou. Ar hákiki bondú gorí faille bicí biyotor, gorí faille bicí bála. Hákiki bondú hoóde híba duniyair mazé dirgódin foijjonto thíki táke. Híba honó poketor bondú noó, ar híba honó lendenor bondú noó. Híba dirgódin foijjonto tiañ foicá sára héndilla solafira gorí gorí dine zone fúañti tái táiyore asé héndilla bondúttu goróde hín óiye dé dilor fúañijja. E héndilla dilor fúañijja íin loiyóre becá becí zorito tákito mone hoódde óile héndilla aziya, haliya, foóru héndilla tuñí acá zaba goitté goitté dirgódin foijjonto tuñí hákiki bondú loiyóre zorito tái faribá. Ar tuñí ze honó mosibodot ba bifodot foijjó dé óile e tuáñr hákiki bondú zibá asé híbaye tuñí zodi 5 lak tiañr talat zaire foilleyó, héndilla 2 lak tiañr talat zai foilleyó, 10 lak tiañr talat zai foilleyó, tuáñr hákiki bondú híbaye tuáñre súrai aníbolla buliyóre, tuáñre beizzotittú basaibólla buliyóre beci beci kucíc goré. Bondú bandú goittó mone hoódde óile tin dóronor bondú bandú nogorí héndilla hákiki dilor fúañijja bondú bandú goríba. Onottú zodi hákiki bondú bandú goríbolla beci acá boroca óiye dé óileyó onor poket fúañijja íbayó bon gorí diba, ar onor lendenor fúañijja yó beci deri nothíke, ar lendenor fúañijja íbayó tuáñre zeto hoto lenden gorát tákibou. Héndilla tin dóronor fúañijjattún añára dui dóronor fúañijjaré nogoríyoré zibá niki poket fúañijja asé híba, ar zibá niki lendenor fúañijja asé híba tuáñr honó bifodor mazé nuaibóu, tuáñttú ze honó bifod óiye dé óile e buli duñr dibou, tuáñr bifodor mazé nuaibóu. Tuáñr bifodor mazé aibóu, tuñí dirgódin foijjonto hákiki bondú fúañijja goijjó dé óile, tuáñr hákiki bondú zibá asé híba tuáñr ze honó bifodor mazé tuáñr muúntun tákibou, sob somoi tuáñr muúntun házir tákibou. Tuñí zodi ze honó bifodot foró dé óile, héndilla 2 lak tiañ lagók, 5 lak tiañ lagók, héndilla bondú híbaye tuáñre sóhojogita goríbou, tuáñre beizzuti óito nodibóu, tuáñre bifodottú basaibóu. Bídiyo íba zodi bála lage dé óile onorá saiyóre ba oinno báiyainde dekár suzuk gorí diyó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.